Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pembelajaran kitab Ayyuhal Walad sekarang pada halaman As-Sahifatul Hadiyata Asyrah, yaitu pada halaman 11. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa amaddana bimadadihi wa asrarihi fid dharaini amin. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Al-faidatul ula. Al-faidatu tawi faidah al-ula kang pertama. Ini menjelaskan sebelumnya bahwa ada dua ulama, yaitu Syekh Hatim Al-Asam dengan Syekh Syaqib Al-Balkhi. Syekh Hatim Al-Asam adalah muridnya dari Syekh Syaqib Al-Balkhi. Syekh Hatim berguru kepada Syekh Syaqib selama 30 tahun. Kemudian Syekh Syaqib bertanya, kamu selama 30 tahun itu mendapatkan apa dari saya? Kemudian Syekh Hatim menjawab bahwa saya telah menghasilkan 8 faedah dari ilmu panjenengan. Yang 8 faedah ini saya berharap saya bisa selamat, saya bisa terhindar dari api neraka, selamat bisa masuk surga di akhirat nanti. Nah, apa 8 faedah itu? Ini disampaikan satu persatu. Al-faidatul ula utawi faedah kang pertama, inni nazartu ilal khalqi. Inni satemene ingsun nazartu iku ningali sapa ingsun ilal khalqi marang makhluk. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun likullin marang saben suwiji. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun likullin kedue saben suwiji minhum sangka makhluk mahbuban ing wong kang disenengi, wa maksyuqan lan wong sing digandrungi. Maksyuq itu lebih daripada mahbub, lebih dicintai. Yuhibbuhu wa ya'syiquhu. Yuhibbu kang cinta sapa makhluk kulun hu ing mahbub, wa ya'syiqu lan gandrung cinta sekali hu ing maksyuq. Wa ba'du dzalikal mahbub, wa ba'du dzalikal mahbubi utawi sebagian mengkono-mengkono wong sing dicintai yusahibu iku ngancani. Yusahibu iku ngancani sapa mahbub hu ing makhluk, hu ing kulun ila maradil mauti marang larane mati. Sebagian orang yang dicintai itu mau menemani sampai batas ketika sakit menjelang wafat. Ada yang ketika misalkan punya istri, suaminya punya istri, kemudian suaminya sakit, istrinya meninggalkan suaminya, itu ada. Ini saya melihat sebagian makhluk ada yang mempunyai kekasih, nah di antara kekasih itu orang yang dicintai itu hanya mau menemani sampai dia sakit menjelang wafat. Wa ba'duhu lan sebagian mahbub ila syafiril qabri marang pinggire kuburan. Ada yang mau menemani sampai batas ke pinggir kuburan. Summa yarji'u nuli bali kulluhu sapa sekabehane mahbub wayat rukulan ninggal. Wayat rukulan ninggal sapa mahbub hu ing khalqon hu ing wong faridan hale dhewean wahidan tegese suwiji. Kemudian ketika sampai di kuburan itu orang-orang yang dicintai meninggalkannya, dan orang yang dicintai tadi sendirian di kuburan. Wala yadkhulu lan ora mlebu ma'ahu sertane makhluk wahid atau kulun tadi. Wala yadkhulu lan ora mlebu ma'ahu sertane makhluk fi qabri dalam kuburane minhum sangka mahbub orang-orang yang dicintai ahadun sapa wong suwiji, dan tidak seorang pun mau menemani di kuburan walaupun semboyannya cinta sehidup semati, tapi ketika mati tidak akan
mau menemani di kuburan. Fatafakkartu mongko mikir-mikir sapa ingsun. Waqul lan ngucap sapa ingsun, ngucap afdalu mahbubil mar'i ma yadkhulu fi qabrihi. Kemudian saya berpikir, kalau saya mencintai orang, pasti orang itu akan menemani aku sampai batas di pinggir kuburan saja. Maka saya berpikir dan saya berpendapat afdalu mahbubil mar'i, utawi paling utamane wong sing dicintai seseorang, ma iku perkara ya dakhulu kang mlebu apa ma fi qabrihi ing dalam kuburane. Wayu anisulan menghibur apa mahu ing wong fihi ing dalam kuburan. Kemudian saya berpikir dan berpendapat yang paling dicintai orang adalah yang mau menemani di alam kubur dan menghibur di alam kubur. Fama wajatuhu ghairal a'mali sholihah. Fama wajatu mongko ora nemu sapa ingsun hu ing ma ghairal a'mali sholihah, saliyane ngamal-ngamal as-sholihati kang saleh. Maka saya tidak menemukan hal itu yang mau menemani di kuburan dan menghibur di kuburan kecuali amal-amal yang soleh. Wa akhadtu mongko ngalap sapa ingsun ha ing al a'malas sholihah mahbuban hale tak senengi. Mahbuban hale disenengi li mungguwe ingsun. Litakuna supaya ana apa a'malus sholihah sirajan iku dadi lampu penerang li kedua ingsun fi qabri ing dalam kuburan ingsun. Wa anisu lan menghibur apa amal soleh ni ing ingsun fihi ing dalam kuburan. Wala tatruku lan ora meninggalkan apa amal soleh ni ing ingsun faridan hale dhewean. Maka saya jadikan kekasihku adalah amal-amal sholihah supaya nanti bisa menjadi lampu di kuburan saya, menghibur saya di kuburan dan tidak meninggalkanku di kuburan sendirian. Itu faedah pertama. Al-faidatu saniyatu tawi faedah kang nomor 2. Inni ra'aitul khalqa, boleh anni boleh. Kalau dibaca anni berarti khobar. Anni ku satemene ingsun, kalau dibaca ini berarti mulai baru. Ini satemene ingsun, itu. Ra'aitu ningali sapa ingsun al khalqa ing makhluk, yaqtaduna iku padha mengikuti. Yaqtaduna iku padha mengikuti sapa makhluk bi ahwaihim kelawan pira-pira hawa nafsune. Wa yubadiruna lan padha cepet-cepet sapa makhluk ila muradati anfusihim marang pira-pira kekarepane hawa nafsune. Marang pira-pira kekarepan yang dihendaki, yang diinginkan hawa nafsune. Itu saya melihat makhluk itu mengikuti hawa nafsu dan kepengen cepat-cepat mendapatkan kesenangan atau yang diinginkan oleh hawa nafsunya. Itu kebanyakan makhluk seperti itu. Fata'amaltu mongko angen-angen sapa ingsun. Kemudian saya berangan-angan qaulahu ta'ala ing dawe Allah Ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Kemudian saya berpikir mengangan-angan ayatnya Allah Ta'ala di dalam Al-Quran ini. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Wa amma man lan anapun wong khafa kang wedi sapa man wedi maqama rabbih ing derajate pangerane man. Wa naha lan menahan, ini mana murad aja. Wa nahan nafsa lan menahan nafsu. Kalau di mana nih asalnya wa nahan lan nyegah sapa man an nafsa ing hawa nafsune, dicegah anil hawa sangka kesenengan. Barang siapa
takut kepada Allah, menahan hawa nafsunya dari berbuat yang jelek, fa innal jannata monggo sak temene swarga ya jannah al ma'wa iku panggonane. Maka tempatnya adalah surga. Wa tayaqantu lan yakin sawa ingsun annal qur'ana sak temene al-Qur'an haqqun iku nyata benere. Shadiqun kang bener, haqqun iku hak, nyata benere, shadiqun kang betul. Fabadartu mongko cepet-cepet sawa ingsun, fabadartu mongko cepet-cepet sawa ingsun ila khilafi nafsi marang nulayani hawa nafsu ingsun. Wa tasammartu lan cancut tali wanda, siap-siap. Wa tasammartu kalau bahasa kuno cancut tali wanda, bersiap-siap. Limujahadatiha marang merangi hawa nafsu. Wa man'iha lan menghalangi hawa nafsu an hawaha sangka kesenengane. An hawaha sangka kesenengane hawa nafsu hatta irtadat kalau dibaca aslinya hatta irtadat sehingga ridho lega apa nafsu li taatillahi marang taat marang Allah subhanahu wa ta'ala wangkodat lan tunduk apa hawa nafsu. Kemudian ketika saya melihat banyak makhluk mengikuti hawa nafsu, cepat-cepat mencapai keinginan hawa nafsunya, maka saya berpikir dengan dawuhnya Allah, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata yal ma'wa. Orang yang takut kepada Allah dan menahan nafsunya dari berbuat jelek, maka tempatnya surga. Dan saya yakin Al-Quran itu pasti benar. Maka saya segera melawan hawa nafsu saya berjuang untuk mengalahkan hawa nafsu saya sampai hawa nafsu saya ridho, senang ketika taat kepada Allah, dan hawa nafsu saya tunduk kepada aturan dan perintah-perintah Allah. Al-faidatu salisatu tawi faedah kang nomor 3. Ini satemene ingsun raaitu iku ningali sapa ingsun kula wahidin ing saben-saben suwiji minan nasi sangka menungsa tak tingali setiap manusia yas'a iku berusaha mbugawe berusaha sapa kula wahid fi jam'i hitamid dunya ing dalam ngumpulake bondo dunya. Bijam'i hitamid dunya yang dalam ngumpulake bondo dunya. Saya melihat setiap manusia itu bekerja untuk mengumpulkan duniawi, harta dunia. Setelah terkumpul, summa yumsiku nuli menahan, summa yumsiku nuli ngeker menahan hu ing nafsu ing hitamud dunya ing bondo dunya qabidan haling gegem. Qabidan haling gegem ya tau ing tangane wahid alaihi ing atase bondo donya. Setelah kecekel donya kemudian dipegang erat-erat, jangan sampai lepas dari tangannya. Itu kebanyakan manusia seperti itu. Fa ta'ammaltu mongko angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dalam dawuh Allah taala. Maka saya berpikir di dalam Al-Quran ada ayat ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Mananya ma utawi barang indakum kang tetep nanggone sanding sira. Ma utawi barang indakum kang tetep ing dalam sanding sira yanfadu iku habis entek. Sebaliknya wa malan utawi barang indallahi kang ing ngersane Allah baqin iku kekal langgeng. Barang sesuatu yang kamu miliki pasti akan habis, akan rusak, akan sirna. Kamu punya HP harga 15 juta misalkan, pasti suatu ketika akan sirna. Punya rumah mewah pasti suatu ketika akan sirna. Kalau enggak sirna rumahnya ya sirna pemiliknya.
Sebaliknya wa ma indallahi baqin. Apa yang ada pada sisi Allah yaitu pahala, ridha, surga dan sebagainya yang ada pada milik Allah, balasan-balasan dari Allah, baqin itu kekal. Fa badzaltu mongko nyerahna sapa ingsun. Fa badzaltu mongko nyerahna sapa ingsun mahsuli ing pira-pira hasil ingsun, hasil yang saya kumpulkan, entah itu uang duniawi. Fa badzaltu mongko nyerahake sapa ingsun mahsuli ing pira-pira hasil ing hasil ingsun. Mahsuli ing hasil ingsun minat dunya sangka dunya tak serahna liwajihillahi krana zate Allah. Ini wajah di mana nih zat? Liwajihillahi ta'ala krana zate Allah ta'ala. Maka yang sudah saya peroleh duniawi ini saya serahkan untuk Allah ta'ala. Caranya bagaimana? Fafarraqtu mongko bagi-bagi. Asal mananya misah-misah. Fafarraqtu mongko bagi-bagi sapa ingsun hu ing mahsuli ing hasil ingsun ta bagi-bagi bainal masakini antarane pira-pira orang miskin. Liyakuna supaya ana apa mahsuli dhuhran iku dadi simpenan. Dhuhran iku dadi simpenan, wong kono celengan. Tapi saya kurang sependapat kalau bahasanya celengan dari kata celeng. Simpanan atau tabungan itu yang lebih halus bahasanya. Liyakuna supaya ana apa hasil ingsun dhuhran iku dadi simpanan. Li kedue ingsun indallahi ta'ala ing dalem ngersane Allah ta'ala. Lah biar harta saya tidak habis, maka saya serahkan untuk Allah ta'ala dengan cara saya bagi-bagikan kepada orang-orang miskin untuk menjadi simpanan saya di akhirat kelak. Al-faidatur rabi'atu, al-faidatu tawi faedah ar-rabi'atu kang nomor 4 dari dawuhnya Syekh Hatim kepada gurunya, yaitu ini satemene ingsun ini satemene ingsun raaitu iku ningali sapa ingsun ba'dal khalqi ing sebagian makhluk tak tingali dzunna ing nyono sapa makhluk syarafahu ing mulyane makhluk wa izzahu lan luhure makhluk dan dinyono nek mulya lan luhur fi kasratil aqwami ing dalem akahe pira-pira kaum wal asyairi lan pira-pira golongan atau kumpulan. Saya melihat ada sebagian makhluk menduga, mengira bahwa kemuliaannya itu, ketinggian derajatnya itu dilihat dari banyaknya jamaahnya, banyaknya pendukungnya, banyaknya golongan-golongan yang mengikutinya. Fahtara mongko terbujuk sapa makhluk, seorang makhluk tadi bihim kelawan kaum atau golongan. Itu ada sebagian yang merasa mulia kalau mempunyai jamaah atau pengikut yang banyak, mempunyai jamaah pengajian yang banyak, mempunyai jamaah istighosah yang banyak. Itulah yang menjadikan dia mulia. Ada yang punya dugaan seperti itu. Ada lagi yang tidak seperti itu. Wa za'ama lan nyono menduga. Wa za'ama lan nyono menduga akharuna sapa pira-pira wong liya annahu satemene mulyane wong fi sarwatil amwali iku ing dalem kekayaane pira-pira bondo. Wa kasratil auladi lan akeh pira-pira anak. Faftakharu mongko bangga sapa akharun biha kelawan akae bondo lan akae anak. Ada lagi yang merasa bahwa kemuliaannya itu di banyaknya harta, banyaknya anak yang sudah menjadi orang semua. Membanggakan, ini saya punya tanah, punya
punya rumah di beberapa tempat, punya anak, masing-masing menjabat sebagai penjabat-penjabat tinggi. Itu ada yang menganggap bahwa kemuliaannya itu seperti itu. Wahasibalanyono sababadum sebagian makhluk asyarafa ing mulya wal izzalan luhur fi ghusbi amwalin nasi ing dalem gosok pira-pira bandane menungsa wa zulmihim lan mendolimi menungsa wasafki dimaihim lan mengalirkan darah menungsa. Ada lagi yang kejam, ini para preman-preman, para orang-orang yang kejam seperti ISIS, itu menganggap kemuliaannya itu ketika sudah berhasil mendolimi seseorang, merampas harta seseorang, kalau sudah berhasil mengalirkan darah seseorang. Kita ada yang punya dugaan seperti itu. Memang ada bersifat preman seperti para ISIS itu. Wa taqadat ta'ifatun annahu fi itlafil mal wa taqadat lan meyakini ta'ifatun sapa sebagian sekelompok annahu satemene mulya fi itlafil mali iku ing dalem ngerusak bondo wa israfihi lan leluwian bondo wa tabdzirihi lan mubadzirake bondo. Ada yang punya keyakinan kemuliaan itu ketika menghambur-hamburkan harta. Pernah saya lihat di televisi ada makanan yang harganya sampai miliaran, padahal hanya dimakan sekejap itu sudah habis. Itu ada di televisi spot itu ada yang nilai makanan itu sampai miliaran. Itu bangga merasa itu kalau bisa membeli itu dia mulia. Ada yang semacam itu. Nah, semuanya itu salah. Maka wa ta'amaltu lan angen-angen sapa ingsun fi qoulihi ta'ala ing dalem dawuh Allah taala, maka saya berpikir inna akramakum indallahi atqakum. Saya berpikir ayat Allah inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum satemene paling mulya sira kabeh indallahi mungguwe Allah atqakum iku paling takwa sira kabeh. Saya berpikir mengangan-angan kebenaran ayat inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian adalah yang paling takwa, bukan yang paling banyak hartanya, bukan yang paling banyak jamaahnya, bukan yang paling bisa merampas mengalirkan darah orang, bukan yang bisa belanja dengan uang yang miliaran, bukan itu, tapi yang paling mulia adalah yang paling takwa kepada Allah. Karena itu fakhtartu mongko milih sapa ingsun at-taqwa ing takwa. Saya memilih takwa daripada memilih banyak harta, banyak jamaah, banyak pengikut. Wa taqattu lan yakin sapa ingsun. Yakin annal Qur'ana satamane Al-Qur'an haqqun iku nyata. Shadiqun lan bener, nyata benere, shadiqun lan bener sekali. Wa dhannuhum wa husbanuhum kulluha batilun zailun. Wadhannu utawi dugaane dheweke kabeh, yaitu orang-orang yang punya dugaan kemuliaan disebabkan banyaknya harta, banyaknya anak, banyaknya jamaah. Wa husbanuhum lan pengira-ngira penyono sama dugaan. Wa husbanan pengira-ngirane dheweke kabeh kulluha sekabehane batilun iku batal, rusak, zailon lan ilang, sirna. Dugaan mereka tidak benar bahwa kemuliaan menurut mereka dengan banyaknya harta, banyaknya pengikut itu tidak benar. Yang benar kemuliaan adalah dengan takwa.
Al faidatul khamisatu tawi faedah kang nomor 5. Inni satamene ingsun ra'aitu iku ningali sapa ingsun annasa ing menungsa tak tingali yazummu mencela. Yazummu mencela ngelek-ngelek ba'duhum sapa sebagian nas mencela badan ing sebagian liyane. Wayau tabulan madu nyatur. Wayau tabulan nyatur madu ngrasani ba'duhum sapa sebagian nas badan ing sebagian liya. Saya melihat banyak orang saling mencela, saling menjelek-jelekan, ngerasani. Orang ngerasani itu pasti ada sifat tidak senang. Kalau sifatnya senang pasti tidak akan dirasani, dilemtok. Nah, orang ngerasani itu karena ada sifat tidak senang. Fawajatu mongko nemu sapa ingsun dalika mengkono-mengkono mencela lan ngrasani tak temu minal hasadi sangka hasud dengki fil mali ing dalem bondo wal jahilan pangkat wal ilmi lan ngilmu. Orang saling mencela, saling menjelekan, saling ngerasani itu karena dengki, baik dengki iri karena harta, iri karena jabatan, atau iri karena ilmu. Ada yang iri karena ilmu itu ada, yaitu cobaannya namanya. Fata amal tu mongko angen-angen sapa ingsun fi qalihi ing dalam dawe Allah Ta'ala nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Kemudian saya berpikir tentang ayat Allah nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Nahnu satamene ingsun Allah qasamna iku wis bagi sapa ingsun bainahum antarane manungsa tabagi ma'isyatahum ing kehidupane fil hayatid dunya ing dalam urip nang dunya. Sudah saya bagi-bagi rizkinya. Itu ayat itu menjelaskan bahwa makhluk sudah dibagi-bagi rizkinya oleh Allah. Fa'alim tu mongko weruh sapa ingsun annal qismata satemene bagian rizki kanat iku ana apa qismah minallahi sangka Allah Ta'ala fil azali ing dalam zaman azali di iko-ikone. Saya yakin bahwa bagian rezeki itu sudah ada sejak zaman dulu kala ditentukan oleh Allah Ta'ala. Karena sudah tahu yakin bahwa rezeki itu sudah dibagi Allah ketika azali sejak dulu kala. Fama hasatu maka ora hasad sapa ingsun. Fama hasatu maka ora dengki sapa ingsun ahadan ing wong suwiji. Maka saya tidak pernah dengki kalau ada teman saya, ada tetangga saya yang punya bagian yang banyak. Ada teman saya membawa mobil baru, nggak usah dengki karena itu bagiannya. Dan saya juga sudah mendapatkan bagian dari Allah. Waraditu lan ridha sapa ingsun. Waraditu lan ridha itu puas. Puas sapa ingsun bi qismatillahi ta'ala kelawan bagiane Allah Ta'ala. Saya ridha dengan bagian dari Allah. Al faidatus sadisatu tawi faedah kang nomor 6. Inni satamene ingsun ra'aitu iku ningali sapa ingsun annasa ing menungsa tak tingali yu'adi saling bermusuhan adawah. Yu'adi hale saling bermusuhan ba'duhum sapa sebagian nas bermusuhan badan ing sebagian liya. Saya lihat manusia itu saling bermusuhan. Karena bakal bermusuhan li gharadin karena tujuan wasababin lan sebab. Karena tujuan biasanya tujuan masalah derajat, pangkat, kedudukan. Contoh ketika ada pilpres, ada pilek pilihan legislatif dan pemilihan kepala daerah, itu biasanya saling bermusuhan, saling gondok-gondokan. Nah, itu saya melihat manusia itu seperti itu karena punya tujuan tertentu, maka saling bermusuhan. Kemudian fata amaltu mongko angen-angen berpikir sapa ingsun, angen-angen sapa ingsun qaulahu ta'ala ing dawe Allah Ta'ala
Innasyaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kemudian saya berpikir dawuhnya Allah, innasyaitana satamana syaitan lakum kedue sira aduwwun iku musuh fattakhidhu mongkon dadekna sira kabeh. Kalau akhadha tu ngalap, kalau ittakhadha iku dadekna. Fattakhidhu mongko padha dadekna sira kabeh hu ing setan, sira dadekna aduwan ing musuh. Sesungguhnya setan itu musuh kamu, maka jadikanlah musuh kamu itu setan, bukan musuh kamu itu sesama manusia, bukan. Fa'alim tu mongko weruh sapa ingsun, weruh ini yakin. Fa'alim tu mongko weruh tegese yakin sapa ingsun annahu sak temene kelakuan la tajuzu ora wenang. La tajuzu ora wenang, ora oleh, tidak diperbolehkan ada watu ahadin apa musuhi wong suwiji. Ada watu ahadin apa musuhi wong suwiji ghairi setan liyane setan. Maka saya yakin tidak boleh memusuhi seseorang yang bukan setan, karena musuh kita adalah setan. Tidak boleh bermusuhan dengan sesama manusia karena ada tujuan. Sumakola hadis dilanjutkan yang akan datang. Al-faidatus sabi'ah, semoga ada barokah manfaatnya. Kita tutup dengan bacaan tasbih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.